Чӑваш тата Инди республикисем малашне пӗрле ӗҫлес шухӑшлӑ. Мускавра, Инди посольствинче Чӑваш Ен хӑйӗн инвестици потенциалне кӑтартрӗ. Унта завод ертӳҫисем, предпринимательсем тата артистсем хутшӑнчӗҫ. Индипе Чӑваш Ен халиччен те килӗштерсе ӗҫленӗ. Тӑватӑ ҫул каялла суту-илӳ вӑйлах аталаннӑ пулнӑ. Халӗ ҫак ҫыхӑнусене тепӗр хут чӗртсе тӑратасшӑн. Инди посолӗ пирӗн патра пӗлтӗр ноябрь уйӑхӗнче пулнӑ. Шӑп ун чухне регион презентацине ирттерме калаҫса татӑлнӑ та. Халӗ тӗп тӗллев – предпринимательсене паллашма тата хутшӑнма май туса парасси. Икӗ республика пуҫласа ултӑ ҫул каялла ҫыхӑну йӗркелеме хӑтланнӑ. Ун чухне пысӑк завод пуҫлӑхӗсем Индие кайса курнӑ. 2009 ҫулта вара Инди бизнесменӗсем Шупашкарти экономика форумне хутшӑннӑ. Хальлӗхе Индие пысӑк заводсем ҫеҫ хӑйсен таварӗсене турттараҫҫӗ. Ку енӗпе малалла аталану пуласса шанаҫҫӗ. Кӑнтӑр Ази ҫӗршывне пирӗн патран тракторсем, хими продукцийӗ тата пир станӗсем илсе килме пуҫласшӑн. Унта пир-авӑр предприятийӗсем сахал мар. Ҫапла майпа тавар ҫаврӑнӑшӗ темиҫе хут ӳсессе шанаҫҫӗ. Аджай Малхотра шучӗпе 30-40 миллион доллара ҫитерме пулать. Пысӑках мар предприятисем те малашне Индипе ӗҫлес кӑмӑллӑ. Калӑпӑр, элчӗ Шупашкар канфечӗсене ытларах кӳрсе килме сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех культура ҫыхӑнӑвӗсене те аталантарасшӑн. Пирӗн патра Кӑнтӑр Ази ҫӗршывӗн культурипе чылай ҫул Радуга курав центрӗ паллаштарать. Кунта Болливуд артисчӗсене те пӗрре мар чӗннӗ. Ташӑ мастер-класӗсем ирттернӗ. Презентаци умӗн ачасен ӳкерчӗкӗсен конкурсӗ пулнӑ. Чи лайӑх ӗҫсене посольствӑна илсе килнӗ. Кунтах наци йӑли-йӗркипе те паллашма май пулчӗ. Ют ҫӗршыв хӑнисем авалхи ӗҫ хатӗрсемпе кӑсӑкланчӗҫ. Юлашкинчен хуҫасен парни – катхак ташӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.